Ma'asyiral muslimin rahimakumullah Dalam kesempatan ini perkenankanlah kami memberikan kembali salah satu dari tata tertib Jumat Bila Bapak Khatib naik di atas mimbar selanjutnya beliau menyampaikan khutbahnya Tidak seorang pun diperkenankan berkata-kata dan bersikap tidak sopan atau sia-sia Ingatlah peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man laghafala jum'atalah barang siapa, siapa yang, yang berbuat sia-sia baik karena berkata-kata berkata atau, berkata berkata atau perbuatan sia-sia lainnya ya. maka ia, ia tidak ia akan mendapatkan pahala Jumatnya, Jumatnya. Ya. karena itu marilah Bari kita bersama-sama bersama dengan, dengan tenang, tenang. mendengarkan nah, dan memperhatikan khutbah ini semoga kita mendapatkan limpahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin usintu wastami'u wa anti'u rahimakumullah أنصتوا واستمعوا وأتيعوا رحمكم الله، أنصتوا واستمعوا وأتيعوا رحمكم الله. الحمد لله. الحمد لله الذي اكمل لنا الدين واتم علينا النعمه ورضي لنا الاسلام دينا وجعلنا خير امه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبد الله ورسوله بعثه للعالمين رحمه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة تكون لنا نورا ودليلا في الدجا والظلمة. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته jalani ja ya Allah wa iyyakum minal muttaqin alfaizina fid darain amin ya معاشر alamin رحمكم al muslimin dalam kesempatan ini marilah kita kembali mengingatkan diri kita masing-masing dengan, dengan apa yang, yang menjadi kewajiban, kewajiban kita sebagai hamba kepada Allah yaitu melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Karena yang demikian itulah sebab dan modal utama kita untuk mendapat kebahagiaan dan keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jemaah Jumat Masjid Al-Ikhlas yang dimuliakan Allah. Ketahuilah dan ingatlah selalu bahawa di dalam kehidupan yang Allah berikan kepada kepada kita saat ini yang paling mahal di dalam diri kita adalah agama dan iman yang Allah berikan kepada kita kedudukannya seperti ruh pada badan kita dan agama serta iman tadilah yang akan menjadikan sebab kebahagiaan, keberuntungan dan jalan seseorang untuk menuju kebahagiaan yang hakiki di negeri akhirat. Oleh karena demikian itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, kata baginda Nabi, janganlah engkau jadikan musibah yang menimpa kami adalah musibah yang menimpa agama kami. Musibah yang menimpa agama adalah kesengsaraan dunia dan akhirat. Syaitan dan para prajuritnya sedetik pun tidak pernah meninggalkan manusia. Karena tujuan utama mereka mereka bersatu bersama-sama untuk satu tujuan yang sama menjadikan manusia keluar daripada dunia tanpa beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka di antara jalan mereka dengan membisikkan satu was-was dan kalimat yang banyak menghancurkan manusia yaitu membisikkan rasa takut di hati manusia. Rasa takut akan kelaparan. Rasa takut akan kefakiran dan kemiskinan. Rasa takut akan berbagai macam rasa sakit dan penyakit yang dia derita di dunia. Rasa takut dengan tidak dihormati orang lain. Rasa takut dengan tidak dapat memanfaatkan umur di dunia untuk mendapatkan kepuasan dan kesenangannya dan lain daripada demikian itu. Dan manakala bisikan tersebut masuk ke dalam hati manusia-manusia yang lemah iman dan agamanya. Yang tidak memprioritaskan Allah dan Rasulnya di dalam kehidupannya. Maka akan mudah bagi syaitan dan para pengikut-pengikutnya daripada bangsa jin dan manusia untuk melakukan segala sesuatu yang mendatangkan kemurkaan Allah. Bagi mereka yang takut kelaparan, takut fakir miskin, takut tidak dapat mendapatkan kesenangan dunia, akan mudah bagi mereka melakukan sesuatu pekerjaan-pekerjaan atau mencari penghasilan-penghasilan yang diharamkan oleh Allah. Lihat bagaimana manusia di zaman sekarang ini bahwasanya begitu banyak mereka yang terjebak di dalam kemaksiatan di dalam keharaman sebut saja judi online prostitusi utang online dan lain sebagainya dan mereka tidak bisa berlepas daripada yang demikian itu demikianlah yang disebut dengan musibah pada agama begitu pula banyak terjadi kezaliman kemungkaran dengan sebab ingin mencapai tujuan daripada dunianya oleh karenanya nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa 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 bersabda kadal faqru ayyakuna kufra kemiskinan itu kata nabi dekat dengan kekufuran atau kekafiran akan tetapi barang siapa yang bersabar menjunjung agamanya menuntut ilmu agama dan ridha dengan apa yang ditentukan oleh Allah selama di dunia maka pastilah Allah menjanjikan akan Allah gantikan dengan kebaikan dunia dan akhirat Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an innahu may yattaqi wa yashbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin Sesungguhnya barang siapa yang bertakwa dan bersabar dengan ketakwaannya sesungguhnya Allah tidak akan pernah sedikit pun menyia-nyiakan balasan daripada orang-orang yang berbuat kebaikan. Quran surah Yusuf ayat 90. Begitupun di zaman sekarang. Banyak orang-orang tua dan generasi-generasi yang dirusak akidah, iman dan agama mereka. karena orang tua mereka hanya menuntut kesenangan dunia, kesuksesan dunia, tidak mengarahkan mereka kepada mengenal dan memahami pentingnya iman dan agama yang telah Allah berikan kepada mereka. Disebutkan oleh ulama, barang siapa mulia di hadapan matanya agama dan keimanannya, maka akan mudah baginya untuk menghadapi kehidupannya. Akan tetapi barang siapa yang mulia di hadapan matanya dunia dan kesenangannya Maka di dunia dan di akhirat dia tidak akan pernah mendapatkan kemuliaan dan kesenangannya daripada Allah subhanahu wa ta'ala Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu diriwayatkan bahawa setiap bangun daripada tidurnya yang pertama kali beliau ucapkan adalah Alhamdulillah ala ni'matil iman wal islam Kata beliau, segala puji bagi Allah Aku bangun daripada tidurku Dalam keadaan Islam Dan beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Karena kata beliau Jikalau bukan karena keduanya Niscaya aku akan hidup di atas muka bumi ini Laksana seekor keledai Yang berjalan ke mana-mana Tapi tidak ada harganya Ma'asyiral muslimin Rahimakumullah Marilah kita menyadari dan memahami kembali Pentingnya agama kita di akhir zaman sekarang begitu banyak daripada fitnah-fitnah yang ditebarkan oleh syaitan yang membuat banyak manusia sudah hampir kehilangan iman dan agamanya sedangkan mereka tidak merasakan yang demikian itu hanya orang-orang yang dipilih dan diberikan taufik oleh Allah subhanahu wa ta'ala Yang senantiasa berada di dalam golongan Di dalam jalur Ihdinas siratul mustaqim Jalan yang senantiasa diberikan kemuliaan dan kebaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan kita senantiasa diistiqamahkan oleh Allah Di dalam takwa kepada Allah Dijauhkan kita Dihilangkan di hati kita Rasa lezat di dalam kemaksiatan Sebaliknya diberikan kelezatan di dalam menyebut nama Allah, di dalam mengingat Allah, di dalam menjalani kehidupan yang Allah berikan dikembalikan lagi esensinya untuk Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diakhirkan oleh Allah umur kita hidup di dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه وماواه النار وما للظالمين من أنصار سسنجهنا Barang siapa yang tidak beriman atau menyekutukan Allah Maka sungguh Allah haramkan atasnya surga Bahkan dia tidak akan mencium aroma wangi surga Dan tempatnya hanyalah neraka Dan tiadalah penolong bagi orang-orang yang berbuat kezaliman سلام hidup ابن دنيا القرآن سوره المائده ayat 72. صدق الله العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وسلّم وكرّم واعم وتفضّل

الحمد لله على احسانه وكرمه والشكر له على توفيقه وجزيل امتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وقراباته وإخوانه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإن التقوى وصية الله للأولين والآخرين كما قال تعالى ولقد وصينا الإنسان ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الحبيب الكريم بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره و. ومقداره العظيم وارض اللهم عن سادتنا الخلفاء الراشدين سادتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابه والقرابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات وكافئ المهمات برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم يا رافع البلاء ارفع عنا البلاء والوباء عاجلا غير اجل، بجاه النبي المصطفى العدناني واحفظنا والمسلمين من كل سوء وفتن ومكروه يا رب العالمين، اللهم ولي علينا خيارنا ولا تولنا علينا شرارنا، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك. اللهم انصر اخواننا المستضعفين والمجاهدين في فلسطين وفي كل بلدان المسلمين اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهزم الاحزاب اهزم الكفره واليهود والنصارى والمشركين ومن ناصرهم ووالهم يا رب العالمين اللهم اقطع دابرهم واجعل الدائره عليهم انك على ما تشاء قدير وبعبادك لطيف خبير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة